Hola, buenos días, soy Víctor Hernán, fisioterapeuta de Physiolution. Hola, yo soy Andrés, fisioterapeuta y entrenador personal de aquí de Physiolution también en las tablas. Y hoy os traemos el tema del bruxismo, algo que nos preocupa mucho y queríamos daros un pequeño refuerzo. Vale, en primer lugar, queremos dejaros aquí un enlace, Por allí lo sacaremos. por aquí, para que recordéis un poco lo que es la patología. Entonces, vamos a tener muy en cuenta que esta patología, recordando un poco las características de la misma, es una sobreactivación de la musculatura masticadora que muchas veces se ve afectada por la noche, ¿verdad, Víctor? Efectivamente, esto, pues gente con mucho estrés, ansiedad, bueno, pues gente que está dando muchas vueltas a la cabeza. Por eso decimos que el tratamiento tiene que ser un poco multidisciplinar. Os queremos dejar unos ejercicios, estiramientos, masajes, pero es muy importante, por ejemplo, en la clínica lo tratamos con acupuntura, con psicología, con mindfulness, con fisioterapia, ¿de acuerdo? Entonces localizamos cuáles son los problemas, esos chasquidos que se producen en la mandíbula y sobre todo derivarlos al dentista, porque si no tenemos una férula, pues esa masticación nocturna de casi 20 kilos por muela, pues se convierte en una cantidad de kilos de mordida todos hasta las noches y crean desgaste en los dientes, dolores de cabeza, dolores de oído, dolor de cervicales, la cabeza anteriorizada por trabajar mucho la musculatura anterior, entonces crean muchos problemas. Por eso os dejamos la noticia y quiero que le echéis un buen vistazo. Nos vamos a meter rápidamente con los ejercicios, ¿no? Estamos con los ejercicios porque podríamos estar aquí hablando rato y rato. Sí que recordaros que la célula es conveniente, la célula que os puede hacer un dentista es conveniente adaptarla mes a mes, porque si no generamos un estímulo que es muy positivo para proteger los dientes, pero ese estímulo puede incluso incrementar la masticación, la potencia de la masticación, y tenemos que tener en cuenta que los músculos masticadores son potentísimos. Eso es. Entonces, bueno, vamos a meternos ya un poco en dinámica y vamos a hacer un poquito los ejercicios que os hemos preparado para hoy, ¿vale? Recomendaciones. La primera, calor. Una compresa de calor, ya sea un saquito de semillas, ¿verdad? Puesta pues un poquito en la musculatura del temporal, que es cerca por encima de la oreja, y en los maseteros. No meternos muchísimo directamente en el cuello y no meternos en el oído. ¿Cuánto? 10 minutitos de calor para preparar la zona, ¿de acuerdo? No os paséis. Para calmar. No penséis que por más calor, más tiempo, mejor. Mucho mejor, 10-15 minutitos a lo sumo. Ese es un problema muy común, ¿verdad? ¿Qué más podemos hacer? Masaje. Podemos hacer masaje. Además de las terapias que empleemos los profesionales como vosotros mismos podéis empezar a hacer alguna técnica que os va a venir muy bien para relajar esa musculatura. Entonces, vamos a tener en cuenta musculatura de los temporales, ¿vale? Si tenéis dudas dónde están los músculos, porque joder, ¿a qué cabeza? ¿Dónde está el músculo? Apretamos ligeramente la mandíbula. Claro, vais a notar que crece el músculo, y tenéis las manitas aquí sensitivas y apretáis. Vale. Cuando notéis que apretáis, pues ahí, básicamente con el pulpejo de los dedos, ¿de acuerdo? Con los deditos enfocados por encima de las orejas, podéis hacer círculos adelante, círculos atrás, durante 1 minuto, 2 minutos. Subimos un poquito más, ¿de acuerdo? 3 líneas de acción y otro poquito más, ¿de acuerdo? Y así trabajamos en 3 fases, 30, 40, 50 segundos dando un masaje. Ahí estaríamos abarcando un poco lo que es la musculatura temporal. Muy importante también, musculatura del masetero. Si el temporal partimos de esta prominencia ósea que encontréis aquí, donde articula la mandíbula hacia arriba, vamos a irnos un poquito hacia abajo. Emplearíamos las mismas técnicas que os estábamos describiendo. Pulpejos de dedos. Y un poquito a Aquí nivel... vais a notar que el pómulo, ¿de acuerdo? Todo lo que es la rama del cigomático, pues podéis empezar a masajear inmediatamente, termina el hueso, apretáis la mandíbula, veis que crece el músculo, pues ahí está el músculo. Y trabajamos círculos a la izquierda, círculos a la derecha, luego a la mitad y luego un poquito al final. Una manera de abarcar estos dos ejercicios y quitárnoslos casi de un gorrazo, ponemos lo que son los talones de la mano sobre los maseteros y los dedos encima de los pulpejos, ¿vale? Y hacemos círculos hacia un lado, círculos hacia el otro. Yo siempre digo que os apoyéis en las rodillas o en una mesa para que sea relajante. Incluso con la palma estirada, pues nos podemos dar un masaje, que aunque parezca una tontería, de todo el lateral de la cara, que ya estamos masajeando la musculatura de una manera pues menos potente que con los pulpejos, pero que va muy bien. Podríamos pasar también a técnicas ya no tanto masaje a ese nivel tan superficial, sino técnicas de masaje profundo. Aquí ya empezamos a tener un poquito de sensación de, no dolor, porque es verdad que dolor no es el término, pero sí un poquito de molestia. Son técnicas más lentas, ¿vale? Podemos utilizar de nuevo los pulpejos de los dedos, podemos aplicar en temporal y hacer unos pases lentos de superior a inferior. Si queremos podemos enlazar una técnica con la otra desde temporal. Notamos en la prominencia ósea y podemos descender por todo el lateral de la cara
como si nos arañásemos, pero sin uñas. Esto lo que va a hacer es inhibir un poquito la musculatura, bajar ese tono, ¿de acuerdo? Que el músculo empiece a estar otra vez con una contracción normal y no tan elevada. Entonces es rastrillarnos un poco, ¿de acuerdo? Como está diciendo Andrés, la cara. Si tenemos esa relajación, incluso sentiréis como se os abre ligeramente la boca en este punto. Otro que podemos hacer de técnicas profundas serían los digástricos, que son, bueno, pues todo el paladar blando por debajo de la boca. Entonces, como hace Andrés, los 2 pulgares se sitúan enfrente de la barbilla, ¿de acuerdo? A mí me gusta siempre que apretéis los puños para que los dedos no queden abiertos y no os hagáis daño. Justamente por debajo de la barbilla y vais echando hacia atrás, dejando caer la cabeza. No por la prominencia, no por el hueso, sino justamente un poquito por debajo, por lo blando, digamos, ¿de acuerdo? Por la estructura. Los 2 con barba no es la mejor manera de enseñarlo, pero básicamente una pasada lenta. Cuidado con ganglios, a veces están un poco inflamados pues por un catarro, por tener un poquito una muela de aquella manera. Evitar el dolor, ir despacio, sortearlos un poco, ¿de acuerdo? Hablando de la barba, afectaos si tenéis porque estas fricciones hacen daño con barba. Eso es. Vamos a hacer, no sé, 5 o 6 pasadas, ¿de acuerdo? De fricciones, tanto estas como estas. Más cositas que podemos hablar, ya nos metemos un poco dentro de los estiramientos. Entonces, de estiramientos podríamos hablar un poquito de la apertura. La apertura podemos introducir 2 dedos a nivel de la boca, dientes inferiores, abrir la boca y llevar la cabeza hacia atrás. Ahí. Estamos los 2 aquí que no puede hablar uno. Entonces, ¿qué vamos a notar? Un poquito de tensión en los maseteros, ¿de acuerdo? Sin hacerse daño en la nuca, muy importante, sin hacerse daño en la mandíbula, no notar dolores y luego cerrando muy lentamente, ¿de acuerdo? Otro ejercicio que podemos hacer de estiramiento del masetero, ¿de acuerdo? Es un estiramiento perpendicular, ¿de acuerdo? Entonces, los maseteros que están dispuestos de esta manera, lo que vamos a hacer es poner los dedos totalmente perpendiculares, juntar talones de la mano y poner la cara totalmente paralela al suelo, dejando caer todo el peso de la cabeza. Con ese bloqueo que vamos a hacer, no nos tenemos que meter hacia la zona dura ni irnos muy hacia afuera, simplemente bloquear la cabeza solo con los dedos. Con esto conseguiremos, ponte un momentito en posición, con esto conseguiremos generar una C en el músculo que tiene forma de I. Entonces conseguimos inhibirlo por la presión y estirarlo un poco. Es muy interesante este estiramiento, realizarlo 1 minuto, mañana, tarde y noche. Pues viene muy bien. Otro estiramiento de masetero que podemos hacer, que es un poquito buscando una técnica intermedia entre las dos, sería juntar los puños en esta posición, ponerlos justo debajo de la barbilla, tejido blando, abrir ligeramente la mandíbula, la boca, pero un dedo, 2 dedos, y dejar que la parte inferior de la mandíbula se vaya hacia adelante, dejando caer el peso de la cabeza encima, de esta manera. A mí me tira bastante. Me tira bastante. Eso es hacer protognasia, retrognasia, sacar la mandíbula hacia adelante y hacia atrás. Con eso consigues estirar los músculos que hay dentro de la boca. También deberíamos hablar de las deducciones. Deducciones muy importantes. La mandíbula se abre, se cierra, pero también va hacia un lado y va hacia el otro. Entonces, los distintos músculos que abren la compuerta, que es como la puerta de un foso, de un castillo antiguo, que cae y se abre, esas cuerdas que bajan esa puerta pueden ir a la izquierda o a la derecha. Conseguiremos más estiramiento si tenemos más retracción en un lado o en otro. Entonces, la deducción es dejar caer un poco la boca y llevarla hacia un lado. Podemos apoyarnos con las 2 manos. Incluso podemos utilizar la mano contraria por la parte superior de la boca, generando una fuerza opuesta. Así, por ejemplo. Eso es. Hacia un lado y hacia otro, no lo veis mucho, pero las tomas serían en esa dirección. Incluso manos cruzadas. Manos cruzadas o en esa dirección. Otra más fácil, pues cuando nos dormíamos en clase, nos cogemos el talón de la mano, inclinamos la cabeza hacia un lado y dejamos que la mandíbula, espero que se vea, protruya hacia la izquierda, hago una dirección hacia la izquierda, estirando músculos, ¿de acuerdo?, que nos ayudan a relajar esa masticación, pterigoides, maseteros, etc. Por último, yo creo que deberíamos de cerrar con el ECOM. Sí, sería conveniente, aunque no es un estiramiento ya tan propiamente dicho de la musculatura masticadora, pero nos viene muy bien relajar toda la parte anterior del cuello, ¿vale? Esa musculatura que es muy potente también, aunque no participa en este caso en la masticación, pero sería muy importante. Mano o manos en la parte del pecho, rotación a un lado y dejamos caer la cabeza hacia atrás.
vamos a conseguir estirar toda la parte anterior del cuello, del ecón, de acuerdo, un poco los escalenos y todo lo que es la piel. Al final somos un todo, no se estira solo un músculo, se estira todo. Entonces lo que vamos a conseguir con esto es relajar todo el terreno facial anterior, porque cuando uno aprieta mucho la mandíbula tiende a hacer esto, ¿de acuerdo? Y tener todo el tono anterior súper desarrollado, haciendo sufrir mucho a toda la cadena posterior. De ahí que cuando duelen las cervicales y no se quite el problema con terapias de masaje, hay que ver todo el tema anterior para que haya una balanza y haya un equilibrio. Incluso podría ser necesario reeducar algunos músculos profundos, pero para eso es muy importante que no solo os guiéis de estos consejos que son muy útiles, sino también que nos vengáis a ver, porque nosotros vamos a poder hacer un tratamiento pautado, individualizado. Una valoración, ver qué hay mal, qué hay bien, qué se abre, qué no se mueve y ir trabajando, pues incluso intrabucal e ir haciendo una serie de ejercicios. Bueno, pues espero que os hayan gustado estos ejercicios, nos vemos aquí para lo que necesitéis, con nuestro equipo multidisciplinar, como hemos dicho, para todo el tema del bruxismo o para lo que necesitéis. Nos vemos, hasta luego.